Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kio muntu. Manchomo ligerelia kwa Ensoko TV byakagima nainde chinga kichinkia kerto kware ne asinchira bene asumuru ito botambe nambeyemo boburemi no botugi aiga tobere togosangana baremi ao chinchira cyo gukora oburemi nabigo abotugi chinchira cyo gukora botugi bwekerero eryo kwenyorire ngeria nabigo oboita buligoro litukurero manchomo ligerelia nainde ntuchunya akabato gosangana namono igoro yoburemi we etugo y'amabere anamono chombe cy'amabere kuri chinseme kiga cyetono ime yebunge ya West Mugrango county ya Nyamira aiga niwe twatarirasi chinseme kiga kiruturachikomera n'umulimi ito nabigo motugi otugete chombe chinyinga kigimano chikunyaka babo chiregera nanemono ngaki okorobo tugiyo boiga wekero turachikusanga monere umwalimu Samuel Sato orachikutumanya nanemono ikikia mosubumete anya kabaga okorobo lemiyo boiga osobo tugiyo boiga wechombe mwancho monigerelia nyarabo tambe kerto gusanga nene mono igro yobore minobo tugi ngurigero tore cinchira echiae obwato moy nabo igobote bogo chaka okorobore migo sobo tugi oranya kabago kwene kinga gosomore kemo gosibere biranya ko bigo konya karibu sana mwancho morigelia sanga mrindu guchakira bono iga gwiko mwerio nyarango morobiro yigani go kuwotira kiri tukuria jumaine cinsa nibero iko cinsa isatu oisemie oimanye no igo karibu sana mwalimu miamono sana so tuwarigania singa yao manyango murigerelia ainingo nainde aiganga itore karatwe background ingeigo aiganga itore nainingo tutaragendera okay bia muna sogocha je Samaria thangoro kwa Samuel Sato okari kabero mwalimu lakini ni na retired 2018 iga Nyamira exactly muno wata wa Nyamira county Bogichora ward Nyameru sub-location, alafu Nkera location, Kenyoro yetono, Mga netono tole. Netono wana tole. Watu waliganire tono. Na waliganire kabisa karibu. Naro wate chombe chinyingi chombe chingia, namono wate bino mwalimu kwalinge. Indiake wacha gitobole myoboika kusobo tugibwecha chakere. Okay. Na chagete 1998 lakini ake sana because toro chirenda no mwalimu nare nankonyora ibagali ogo chirenda nabona wata kamo biberega esa mabera nyumba na bike sabuni chikoni lakini akarona achikori taya 2018 wono nkaira na kabisa 2018 aliona kwa 2018 kwa irane tas chombe nalina irane tas chombe full time Njaka rwacha gete obo tugibwe chombe. Obo tugibwe chombo bo yona chagete anene mono esauri okonyoranga jindagera ngobora jirende family ngachaka bunanga kaigo nge family anyora mabere. Akaigo diocese ya Kisii the Catholic Church egachaka mangana zero grazing ba water development hobbies egachaka mangana zero grazing no more solengo koro kwa Andrew Rianga and being ingano arwetange gaiga anga twara riba gali okogende course ya zero grazing kibirigo fyongozi so kero naruoro rabagigacha bato kwanera ngatwaro mutuo monene bugojaka hono bole mukabisa Igonko igirita mangana iga kwasomete nasomete na ndengo toira barenge chitua na serikali nerega soime kutoira barenge chitua buna gochikiambu Githunguri igorende tokaranga tugiyo bonobia na inche bono kamaye gochaka igo ogwachito kegerwa maigeria iga yechombe chia mabere ninyageiri bono kirimo nkwegerwa tutaragendera uchimutu chakirete oburemi obwiga ase obwagale andake asamagire iga mwankwegerwa manyango mwancho murigeria gusumo sae no murimi otaitu guchaka obutugi bwe chombe chiga anene mono zero grazing inyoranga rogongo rwa gusi
malimo tayo malimo aro ara igonyo muntu gatete asali yake na bakunya kimwe gati kwekene nani namono igura zero grazing lirikale njarenga bit traditional njarenge technology konyora teracha ubwo mafundisha maya konyora teracha buna yale bono komochi yarenga kokong'ake gakara twango tabunga gotuge ng'ombe yamo igotwale 1 acre yemo naende liria piwari ne jinsi agatwarenge kwa chombe lakini rero mang'ana new mafundisho rero no tware robeka nabo tuga chombe no twareke chieka iroko tware none nuseka kara muna butwachete central okonyora umuntu agwate nuseka abade chombe more than 15 lakini achitugire toro rero bono butugi kubwatekana nao kurageri kwa kisaza ekinye genete ngango jogwana tole tutagete buri mubone no tuge chiombe tutagete buri mubone keroso etabono ngane biasara bye chiombe butugi amabere ne chimori tekoba ngano tagete buri mubone ne chieka kerto kurigeria nene mono we butugi bwe chiombe anene mono chia mabere chi aina ao chi chombe chia mabere ayin ngombe kichukwa rochi anene mono uno aye mole misato uranya ko boko wene kinga nchiko konye asekerengerie kieo wono kwalita yero kurubu alimu wasuira sobotugi bwe chombe chia mabere ngombe chi kichukwa litanganie na nserete chiasha chiri chi ndabu ne chimbali chiwata matonta marabu na mabali na chinara twara sana lakini bone karego ikanga bono ne biasara gokora kabisa asobo tugiwe chombe bwe biasara ne chifreshian na chimoro chiregai matonta mamwa na marabu abono ne chifreshian jokambwata what chifreshian inkurikira mabera mange o biasiri freshian ne asha gorwera enkurikira freshian ne bwete asha samabere maziwa na kwa mingi utatigarende nga yasha ne bwata maberanga maritake kobwa frisian fata content yae ne reigoro nankare naenda agachasi ne yibono ne crossbreed ye chasi ne crossbreed ye chasi mabera na marito korwa mabera make kuri ndagera nke lakini mabera marito lakini amake toko nyara ko sustain ubolemi wote chigaje fresh na singe nje chibwata mabere kirengo kigoro egere chigokonye kwene kinga asubonye ubolemi obega maito bolemi boro bolemi biasara mabere ayokora ubolemi uchikonye basically kwa tebete chombe chine chira okonya samabere kirengo kirigoro onye uso kwa chagetegere kwa ratmekanga abunkale kwa chagera 2018 19 bono na linso to buli mubi yakasa odono nyembo libuli tanga nitalinga na asara nanga kolera kulikuwa na kitu napata ngo support cha lenge school fees na mano lenge school fees igongo support cha lenge kwigaturabo bono ntaito omanyo monchumule umuligiria nabigo mulimi bwato bote bwo chaka obulimi obwiga bono gwachagite from 0 to 10 maito we kocha krasigeti nyo namba kire uchakira ansali nyo mwana uchakira ansali ukina kikiri montaga nirie ekera uchaka ubutugi bwechombe cyamabere iye kubwatinga nakibwe bange togaika ngakyo ikeranete alavu utarachaka kogera abande mbali bagochaka igoro sana abande bachakanze lakini gochakanza onyo kubwato bulemeru boke eyo njenero ngo recommend to chake ebintu biri bye igoro arabo bikoike bigotuomberi anene mona karo chaka make sure ngano bwate ndagire isaini one ndagire isaini number 2 zero grazing o make sure ngano bwate shade structure yo ndo ikororo maybe tonye kwanere nere itoko na next specifications cha otwale structure
alafu utware n'eng'ombe eng'ombe yibono nerere enkongu sana woikera especially akaroja from zero whatever utabwati kende abande mbale kogenda mono chiombe chete tokurusia left fale sigizi lakini chiombe echi cha frustrate ria abantu abalimi abange kosi akogenda sigizi wate ng'ombe yere igana gukama oje wikama bera akaraki abanyora tai gochaka nabo kubwatekana mono twatebole nabo oragenda origie ng'ombe lakini advice ng'ekaro gochaka takorigie ng'ombe engotu ng'ombe yabekire chimori eyo egocha yagochanda buya karo wathe chibese bore ng'ombe ritororo naende bwate mbego kogera abange baremi abange mbali honest mbali gokorera umaene okonyora ng'ombe ya musinyire nera kogemba omuremi eyo etari buya ritororo nabo ranyone ritororo nyendi bwate mbego onyore ng'ari asinyire konyore mbego lakini bone kero ogorete riri bwate mbego ori sure naende ori sure ng'atari konyora nyekamire ya musinyire ori sure igo eyo nere fair kogwa kogora ng'ombe yabekire mori kabere gatatu yeah unless ogore korweso omuremi obwate record bare abaremi abaya babwate agokworokia record okworokia record no nje nimbwate record yana ya mabere record ya breeding yoro iboro rwe chombe cyane nimbwate record so nabaya otebie yebuna bone super engina susani yarenge engina yabwata mabera nganiga super bone yabwata mabera nganiga na rota getukogora yere igana alafu kwamanya kugora Omancho morigelia kwa iguru murimi itoga iga Samuel Satao tamanyinga ande mono kerota itugo chako burimi oboiga nabo igo butugi bwe chombe cha mabere kara manyanga ng'ombe yiga ikiagira oganiti chiko gokonya na ki eng'ombe era chikunya koge gokonya to gore ng'ombe ngotu o ikiore mabere taiyo kwanyoranga gonyorura sara umwarimu structure yiga ningentu kiengencho mono asumurimi utete gukora obutugi bwe chombe cha mabere na kiako ye agacha kiaga niri kwa agacha structure yiga naende libagari nganga kiaga niri kwene kinga structure yiga nechiko nakaboge okonya chombe chiga egere chimokonye asubu tugibwaye. Thank you. Aseng'ombe bintu mbibere bireta main one. Number one okobabu ya kweng'ombe comfortability. Ng'ombe nere comfortable abone se structure gocha. Number two management ye chombechi na management ye bono yere arakabere nutrition ejindagera asema ya management ne ndagera na sense mende na ritu ate comfortability na ase ng'ombe naende karobo tugiborobuya igento nando ko boli genetic ya ng'ombe actually ase production ya mabere muna ng'ombe ko mabere genetic ororeru rw'eng'ombe Frisian ninki what ne crossbreed ego contribute 20%. Management yetu ateba ya contribute 80% as a production ya mabere eyeras as chindagara chiryogocha na yekorara unit bono comfortability ere 20% chindagara na jibwata 60% original jibwata the highest as a production trekase chindagara chi nutrition asengenjo ng'ombe te gosoka mabere onye turi kunyendagira nabo igo onye turanye nalie enarogete ng'ombe maite nechere yo kunyenalia nabe ngo muntu omunali na nabo kamambi wikanda nyucha chinsagete ndagira ng'ombe nabere nabo igo unity yiga ngakyo kuyagacha unity ebono sorry unity ne bwata specification chiaye naende gaga sambangana okobabu ya kweng'ombe the unity ano abalimi abange bakogenda wrong umulimi u decide to answer cross unity minus consultation ya bataalamu a specification inchirule che unity
ngana kie unity egwenete korosigwa kubwatekana na research yakoretwe ng'ombe enyare kuba comfortable in that unity ng'ombe torochini most cases ne bintu wenete gutara isiko lakini because uburimi ugwate babwaburire machindemero bono twachire zero grazing na liora produce a lot bono kwanya konivainirie lakini make sure ngango chikobere comfortable Nairobi specification bono litangani unity ye make sure ne bwate a roof bune bono ige bwate roof unity ye floor ne bwate concrete na sekorara ne bwate either cow mattress although they are discouraging again korwes cow mattress bune libono abande bata bamaroba abande bintu biri mo tuturwe wogochwelia sawdust so those are the most important areas ateba asekoragerera ase walking area etwale floor na asekorara etwale asare soft na igolekera mobeke bono gano specification chire tochakere asekorara gochia length eng'ombe egwana takoba 7 feet a length 7 feet timati kusema sana focus ya tutaangalia 7 feet arabo geka egwana takoba usually twagatabire 4 feet lakini bono nabeko 42 to 44 inches that is about 3.5 feet teba 4 kara 4 nare kabengale muno so that is the specification ya ng'ombe korara that is the bedroom no ese korara alafu nsabono nabakoba soft eitobe kamarwa gosomo changa sand gose sawdust osonyo gokonyaro beke cow mattress buneli bono cow mattress is a bit soft lakini nkobe komo chikoba hard kare jombe chikorara konyora jasunukire jatwarira maote that is why they are trying to discourage it mbara chamege ntokere keronge bono bono as walking area ewene takoba 13 feet the 6 feet jiwana takoba roof ya feeding trap yegoika unaga igabono feeding trap ya nanere oroje ninyebekerete roof tubona tugotwerwa 6 feet bono feeding trap ewana takoba 6 feet 6 feet ekeramake feeding trap ewana takoba 6 feet asekoragerera gocha kerama that we are talking about keramake 6 feet gochiaria have 7 feet that meaning at the walking area plus aliese gotena na yaragera plus aliese gonjo kerega gochiari chibona tukoba 13 feet alawa ali bagaliririo gwonjoka yandagara yakolemero yaonjoka buya alawa the fitting travel no either onyotorai keresa concrete simiti na bakorosia maseru gosichibao or ebibuyumbirera rabiko buturwe bibire blue I think yeke mono kerali tokero bibire blue na bakorosia lakini onyo bakorosia mataboli make sure obogale is 2 feet abande kuruambaka chibutibere abande bakorosia ngatigando osino ne chibutinya na tumbe ndagara nakorake nagenda lakini ng'ombe teligoikeri wano kwanyore ng'ombe yasiano kirega na that is why specification is very important ng'ombe teraba comfortable so it should be 2 feet arabo botambe should be 1 foot korwabaka ebutia yemo aiga segocha ya koragerera ma ebutia yemo now bogarobo na barombu bata specification 6 inches 6 inches alafu korunsae floor ese depending na kikwa umorete gaiga na beko banonye 18 inches egere to gochande ng'ombe ya strain bona ng'ombe kegocha akaba comfortable koragera
alafu atinda akora asa yale open actually awenete ko babunaiga bunaiga ige bandu gusiye kubuna asa wenete gusiye kubuna alafu korwa baka iwenete ko ba 36 inches ige ndeke kemo especially igambaka 36 inches 36 inches 36 inches nalio ekoba biya so tati ng'ombe nalia goswa biya na ende te gotwara odo na igana ratindaro sia buna aiga bone control sorry abone control ne ror torochi abono na bogo control yegenteke ekara ng'ombe ya soire ime ekara ng'ombe ya soire ime chanzire koragira onyogotagete yera elise ligaiga yo ogosieka kwanya siekera yaragira yetali gochigo disturb ye chande yende ma bono gatwateba 36 inches aiga isi koba gatigati bono koba gatigati that is start korwa baka 13 inches 13 something like that igo bono ne okonye control kera ng'ombe liere at it is specific place wasangira namono igoro ya specification yechiga asikurara asikuragera na asikutari tutaragenda sumutimo ko mwinge tebya namono your daily routine no kwaboke kemami chinsere ngo koboka chinse chikwaboka nsangapi okuchaka kwengombe yindagera nande ndagera kichukonye chakelia nande indioko ya mache indioko nyo monyo yani una kwaboka your routine watambe ngakyo chombe chiga ochinareti probably totaraja gonya berake onkyo no neba ali se korara na wena to ko divided na wena to ko divided nemete osichichuma chichuma echi wena to ko baibere abande okonyora babegete bakorugoro bakanze ng'ombe yasinyo no ne se konya so erikorunse echu motori omutanga nikorunse bunori bono wena to ko 1.5 feet olio kabere obe 3 feet ochigoro so and that one is enough bono ndaido chega otoro kya singinjo nalio monda kumanya singinjo ata itukuchiko chaka ubule miyoga osobo tugiyoga kwa chombe cha mabere bono oyo bono toro chibuno oli bono this is a mistake ejiwana ta kobebere because we learned recently bono to atera wana ta kobebere korugaiga wana ta koba 1.5 feet alabo yo kabere obe 3 feet kubwata ariho so tatengombe yanyore space ya asegwonchokera nenyako singizo mutwa another thing bono gaiga nkorete the learning na so method of the latest this is a big mistake ekogera ngombe ne wenete konyore mbere fresh wone nyasiye ngoja gotagora so tatie ngombe yenyore mbere fresh that is another big mistake abalime bagokora twa oroje mna mbungete kabisa usigete garase tintagetio montari gereria tintagetio montara tintagetio morogia iche tintagetio iche angin squeeze bargin parole that's a believe lakini bono komisa tore ngombe actually asa wana weneta ko ba open ese ngombe konyora ventilation yere buya na igansa igata weneta go ikanse onye nenya si okobeka eweneta ko ba 1 feet or 6 inches so that nali ngombe wetio mutubu yaiga bakokonga head swing bono wikabe ndi open mbeho yanyora kwenda sagia that is why chombe chinyinge okonyoranga libage korale ligere gochia kwanyora yarali opposite because yetagete mbera ekoligia zero chenga aigana nkonya aiganagia wow biekema oyino mwalemi to Samuel Sato gotamanyana mono igoro jobole myobiga obutugi bwe chombe cha mabere mwalimu tuwaligereria mono ngakio korosi egesumwe kigakiao gesumwe kigakiao kerokorosia ebintu mbiroganirie nabo measurements inchiro egere ngombe yiga tetwara marwire gostetwara go strain kulimo egere te etware mechando bakatere tamabera yiga mangana yendagera
naki okwa eng'ombe ndagira kurumambia na ndensanga pyo diga kwa eng'ombe ndagira amangane ndagira rotary specific because amafundisho na mangale igoro yendagira lakini bunonye ne structure there is no another those specification wikochibwati lakini yendagira rero mafundisho na mangaro you know like bona abande mbale bakogotebinga eng'ombe ukoragerire moriuka limo and I witnessed mulimi ukorageria ng'ombe limo riuka onye mambi saa 12 onye gane nane baka saa 12 ya mambi bakorana abande bakorageri kabere abande barageri gatatu abande banye bekere ndagera yabo throughout ng'ombe koria karetage tagete but it will depend na the concept a concept yani kirenga kana kiutage tuarenga na kieng'ombe gwenete koragera ne binte bina tebanga kiugwenete koragera ndagera would depend na ndinga ndagera kiokonyea lakini the most suitable the best now ne ndagera ere nyumu dry feeds ne robone ere current na ende ne robone kogera mangana agende twateba ne robono era reduce ngo kirageri kabere lituko otokoboka mambia kama fortunately nyole milking machine na do kamera unit ya sibigwa halafu milking ya chaka milking ya karego chaka karo twakore milking twamanya gochia endagera ba saa 10 togoga saa 10 saa 11 saa 10:30 ba saa 12 keregente kereberi clear chawe endagera ne endagera togochia bono iga currently ntobwate silage silage yejibanda odona bere nkonko gotoka lakini ninde mete chibanda asenkondisete gochia bogere mati twanyora chinsiaga must be dry chibe dry gotokuru chinsiaga mugondo chombe it is not recommendable although nabego konyora kwanyurirwe tali always lakini it is good buna wateva eng'ombe ya onyenarie enarogete continue tiebororo enarogete tonyora nga mambi ne chimbe sonyete mambi ende ne chinyumo mambi ende kwanyaire magomba ya matoke mambi nga endagererie bwate ne roko achombe that is very wrong ka chombe endagererie chita wow ekingengeta bolemi kai chombe endagira chitagete tali yoro chae ne rote gochia tali bwate nga ne rogochia kai chombe endagira chitagete that is endagira recommended so wono to gochia silage to abrukani silage to abrukani chinsiaga odorende chimbese ngo tokaro chiroro chinke sana chinke lakini mostly chinsiaga okonacha kwanacha donji wate disadvantage yae bunanje wono nkonacha nachitiga mugondo chiomerororo even for 2 weeks or 3 weeks chiomerororo karo chiomire twaleta gaiga twabeke sto ino murimito Samuel Satukurinse mechiga chiabo gichora aganeto no ogotomanya na mono kikirioga ne ire gokora boronge egero nyako bokonyoro boita wetera chombe chia mabere abo chombe chinyinge sana iga chombo almost 15 by the way yeah you are right ngakira okoronya kulisi chombe chiga 15 nainde bole myo bega ngakia kunyaka boko wa tuskari to kwirina sesemo ito yakabere ntunya butogosanga ni mono ngakichendagire chiawo chia ngakia okama na baigo kikeli aroche ani mono atari gokora boronge nemechandele nako bakagwetera asobore myo bega bwaye botambe tuskari kiagira kwirina tore naenda manga sensemo ito yakabere Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo
obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magaya matumoko yo mwengo mwancho morigelia karibu sana sinsemo yiga ya kabiri nende yobore minobo tugi no muri mito Samuel Sato oitugo sanga na mono igoro yechombe chiga chamabere nabo igo karutra sange bone igoro yechindagera icho okwende kinga nkori chombe chao chamabere igoro nyakabere ekerengo krigoro karibu sana tugenda mana turachiko taranda mono igoro yechindagera chiga chombe chikwego ngachindagera chikorosiwa na inde ngachikwego karibu sana mwancho mori tugenda umure mito Taitomono tuyende nechenge. Yeah, I think when tuateba after tuacheire endagere bwate silage bwate chinsi bwate hay pomarod after chialire for some time one na ndenge chimenta tole chenge na chenge to chimenta according to the production that is waro chichibwate bintu chingoli goti bone ngombe damoe kogibwa mabere damoe ko wenda chenge damoe ko chenge so nengombe bono okonye control tie kera ngombe koliera sae ekarongo chia tore kibono konya tuwa chisiboi kimona karongo cha kera ngombe nyete or alternatively na woko burukania chenge yensabia ne kwerende kwamanya gocha chenge burukania chenge nabo yone chenge total ratio mixing na kare wate dry matter ebwate chinsi agachire wet maybe ebwate silage kwamanya kuburukania chenge depending nganga kichombe chigo produce akwanyira total ratio mixing kwaburukania chenge chinsi aga na silage chonsi azuma chialieramo or alternatively wacha chiali chinsi belio chinsi aga silage hey kwana chire wache achiali kwamanya kobeke changa kurugo alafu chirioko kama bono chirioko kama bono jojo go wache era depending na kichiko produce bona bono ga the highest na boko nyole kuri chikiro 8 to 10 kilos per day 80 kilo 8 mpaka kilo 8 kilos to 10 kg enengombe lie elioko kama bia kurusindagire ne bono konye challenge the more ko give kwanya kwenye ndagire yiga bone ndagire ye hey number 1 otokorusia Nakuru
bali bagwete ne chigari so twarusi Nakuru twahoda buno mwana mwaga na mwarigereria aria ina odete yairire 6 months bono naende yangereire mbono ntagete koda jinsi agachiro cha produce mugondo kwana jinsi aganches na silage nere nkong but buno bono yina yangerera yo yarenge for 6 months ndemete chibando. Or alternatively, silage nayo nabokora is even cheaper ko produce korosia because korosia machine il korosia tebu jiro mo buno tole group ya baremi okonyora togo de gari ekanta gose gari enene yareta twaja twabagana ba korosia musongo nale Eldoret okorosia silage ngia sana na iga bondo you have to be very careful because ya korosia silage je chibando chiri basobolete the silage should have grains wana ba goiketu ale chintatara chiri je bibanda wana bande mbali bakongainwa bawa masakare chibanda rosidi silage bakangane silage chiko kanye ngombe menta mabera takamenta wana wana tokonya dry mata twanya nane korende na chenge that makes engombe te koria chi ndagere nyinge like bone karonya de chinsi agachioka nabo ogosoma bakoro because ekorie nyinge lakini ye dry matter ekori nkeigo kwanyore ngombe ego actually 30 to 40 kilos 30 to 40 kilos per day mix it boyo ya so yanyo maji ya igota nengombe bono manyete where we go wrong again especially abaleme bali barabagenda okonyora konyetumbere ngombe chinsi aga ya igota ya bitore ya sokie bitore that is very wrong kwanyora almost nesike yoko konyora kubeza ngombe yo so you are doing business yes the bona imisete yoko amabera yako yes so you should give actually they saying egasi nyinge bono batigeire chibunda ne chi tractor lakini ntu bono totally chibunda ne chi tractor to kora manually you go to dry matter egere ngombe ndagere nke kwanyore igotete andi tali ko bari chitali ko menta chi bitole kwa matanga ngombe ya that is very wrong ne ngombe karoko nyara no jo na ngombe bune eyere inikaf. This is very wrong because here is normal. Ebone no le tega. Osamo monda de tengo mene buyiga. Yeto wana yeto komega. This is very wrong. It means you to anya a lot of protein and a lot of energy. This is why ebone no le tega. You etali buya. One ngombe buya. Mejo roche the ebitole mbichi limono. Lakini rende na bokoranga ne igotete. Especially the left side. The left side no rumeniere ngombe nero wena ta kuchia kinga ke erechiete ime cross ere triangle that triangle on nero wena ta kupimanga ye chiete ime mano toro chune yebono this one is very yebone igotete no embarunjir korora ka igotete mono nya ngombe ngija ya mabera weka chimbarunjirora ka yani okobeke bichara bitato iga pitu no baru bya twekera lakini yebono ere flat this is very wrong makyo mondora gore bono ki bone ye because tigarete 1 month we came to realize tigarete 1 month ye is about 2 months reduce the proteins reduce concentrates na energy the carbohydrates lakini bone ye it is like we are too late bana tigebe keho bia kema omanchu muligelia aino mulimite iweta watatebya nimo kyo koromanya ngombe ya mabere bona ma nya tagia Kango monda acha te nanche ngombo nya ni ndekora ni macharo ngachi amaje is equally important amaje maite the percentage ya ngombe ya mabere na maje ngombe goikenywa maje ale clean na actually amaje kwa ngombe na maje ali oranyu
machoranyu ole supposed konyo naroko eng'ombe. You know abande ngogenda bara as far as gojibereri. Abande bagenda as far as gojiwomelia like you had of Isaac Ruto. Isaac Ruto yabwate chicken akobereri chome cha amaje gosago jiwom. So it should be clean water. Amachaji ayo konyu gochi. Amachaji ayo konyu narora nyubuna yabono waiga. You can look at it. Mara chinsa changa chichindo chiko tuogera. Igo macha buna yega? Macha buna. Actually amacha na yega simba. Bona ruete ke simba akagende tangi. Bona na bagoswa. Bona this is clean water. Oro tuboro roje tororo seretie tiles. Iga na yuko naboko. Aya naboko nyura kinde na don't advise you. Yara taramanya. But it's clean water. Oh, tati kalenda trochicha buna chikoli na changa gacha nya contaminated. Lakini still naenda maja ya ekwerende nero alio bandiro wana takoli kunya treat. Amacha na wana treat kwa. Na wana takoli treat ko naende. Onyo gotageta wa avoid expenses jinde chia wa veterinary watu atero. Amaja ya bono otobegete tiles. Na maja yoro chari raised goro taweka ini asekuragira. Why? Because you have currency akareko bekesike esike na bega charoka that's why contaminated. No rotuboro don't that big rororoke abande mbali bakorosi rotuboro oro nene kabisa otumba macha ogenda. Actually macha wene toka wa change every morning unabona wa macha ya rusi tu akabeka na bako nyora macha ijiroro tu ngombe jitali konyo. Then one asks why probably macha yo answer wa kora answer wa kyoka ngombe luna yanyu yabe ka chindende yabe ka sala igoro jene wate some enzymes cha kirogotioka kwanyora ngombe tekuni machibuya. So you must make sure ngombe yanyura bune chibono mambi after tuachi ire ndagera mambi in the morning chialire ndagera tuachi ana chenga ochisuborere chonsirimo okanyachi korwanera samachi wana magente kenge isaini actually they say gento buneke wana tago accommodate chombe sapo yekema agera tokurwanira mono engombe kwayerageire yanyura mache on note ite ngombe yega etware mbevu enora simoli enora mabere ayensira chile gotumeka anamono chimbe that is another issue kinaenda gente keto chande sana intuna abaremi chombe chicha echimunoro chega chose chinochi byalira apart from this one echichos pick is saliwa hapa na chombe most ngombe chombe ibere chingina echichitayo bono oko chimori yani konyora chimori kuresi chombe number 1 abale mingo complain bale ngombe nchiri ko bwata mbego ngombe nchiri ko genda on hit nchiri ko kanimbe again take ne chumbi asendagere to whatever never mention the chumbi supplement na minerals onye to bwati chumbi ya to ngombe ne to bwati so ko gore chumbi so the chumbi is very important nere ragere ngombe ke gotete biya akonyore chumbi it will come on heat even after what 5 days ekara yawe kiramo. So chumbi is very very important. One karangombe yawe on heat chimbego we are abalemi bakeigo barito koiwana chimbego togorete mokogora mono worldwide science corridor or CRF korwa kisi Kupas company ya Kupas bagwate chimbego chimbio sana wono tokogora twachira nyamira veterinary abuno serikali tokonye tegakora mutungi noro monene na nitrogen bato afuri wono ntuo toko haya umo veterinary no wono bwato mo veterinary kuro nyamira okoro kwa Davis Mungara nero goicha esaberi chombe cyane wono nkomo tebyo eta veterinary goicha ngombe amini mbego na mwaka na services chiembego chiabe kirembego. Ano That's naman what I do.
ndege yiga abange ngote bale mbali gutaka chimoldi chieri bataite amatu. Yeah. Usually bono chi konyora matororo era kabere. One ogole sext. Bune chichi nyinge chi. Sext na tumye. Uto chire very expensive. Naende kwagora naende kokonyebekera teko bwa. You can buy a sext buna bono sext manyete yerenze kabisa is 4,500. Wochigora one up to 12 up to 20. One of the sext, you are sure of getting it. Another way, chimbegonjire jwa tanga jire convection. Chirochibono, ngombe ya onye yaga ni mbego. You have to time it. Ocha konye sabwe karele late. Karo konye sabwe ngombe karele late. Karele late. Nere like kiri konyora. Konyole litororo. Like now, onye 18 to 24 hours. Nyesabu after 18, even yaga neti hit. You are difficult kumanyanga chinsa irenga yaga neti, which means go ikobe keen sana. Kero yaga nirie onye 18 to 24 hours. Then you nyesabu. Then chances choko nyoli litororo chireigoro. Na abu ye junero ya to itiri chieri chombe chinyinge bega chieri Ndichonya chieri Eke mu mwancho molgelya oino molimito gabo Samuel Satuko gende to tumanya namono yoro nziga bwe chombe cha mabere nyako baga usanga namono iguro ye chinchira a ocho kwendagere yiga korende molimito gaiga ndongero tadrata te. Yes. Matka bwango iga imense ya Kenya namono ensinkima totebe mochando bugonchira kwerire wachandira abantu abange okukwira chindagera chichombe kitari gutoka nabo igo tebe abantu abange mbali konyako bagwisania singi byo gukina kwamba guri ibintu ahenga ki aya airere anno otugyobe bwa chombe chiga chamwe actually inte bitokora chombe vire igoro mono bune chenge vire very expensive. Chajire very expensive okonyoranga kero konye ngombe ndege ngombe chenge bune wenete ogore chenge you don't make it. Secondly, because we mawa kongire na bintu bya kongire abana bara ba toroselia chenge okonyoranga bakorose substandard ogotebia chenge yure igana konyorere substandard. Because of that bono Nchonko gore materials, raw materials, like a wheat bran, a wheat borad, a maize jam, a cotton, sunflower, na soya, or a canora. Naja na mix machine nera lintonyera. Na rosi ratio, depending on a king on the korwa maver. To a rosi a formula nera, to a rosia, to come up with a change. Weather nerongo chere ya to affect but iga gusi not so that serious. Bono into ga bale me abange ntora ikera gotware stock nyinge yendagera. Like buna bono motienyo yo sita no yo saba karere very windy. Chinsi yaga nchiri osuka bwango. Alafu ke kwanda January yaba another problem ejindagera kwanya tokolani and there. But if you can try to stock in Dagara ya 1 year, then you are safe. Because after stock ya early, okanyange yende nero nkonyo jango chere wa. Lakini wana mnanje mostly mbwate ya 6 months. 6 months siga okanyange Dagara nero anyore yende ya veile. Na wana nabatebia in most cases Dagara yonkona cha nanyetiga mugondo. Lakini bono bune weather yere mbe okonyetiga mugondo na ntwanyetiga gasaleka kagunda yara teli kuoma udholendo kuoma koli naende karoko nyomi in the sun okonyora some nutrients jakaleki chiachire but bono because to what is supplement nechi multivitamins bono okonyoranga we supplement na wo supplement yaba ndagere engia otherwise ndagere bono jinsi yagere ele lavage. Do we call it lavage? Yeah. Yani ekoigotiango. Lakini the most important thing is supplements. And another thing we are chikonye konye gere tu aramavere tu ala afyo movere.
And another thing you want into to what Kelinga, we don't produce. The most expensive in Dagera is a jump and protein. We don't produce our protein. Like we have a Lusan, we have a Chifech, we have a Coriander, we have a Matama Nyabuali. Bono into to concentrate the Tioni, Chinsiaga, because in a Jijiko on the Wango. To miss the protein, and that is why our cow chitaigo produce enough milk. Na wakonyoro montaga tanga nje ntagetenge ndengole ng'ombe go kamo 40 liters. In fact onye water nyiraga na bego jasiro. Na bego jasiro. Ng'ombe is supplementation. Like you supplement. That is when you get especially the protein and the energy. Like you go supplement. So, chindagera problem to what we don't produce our protein. Okay, in the centro, okonyoranga they produce their own protein. This is the protein fodder. Protein fodder. Oh, singing chivirondo chivirovigo tumnyoki sana iga, kerto gukoro morobere yiga, korende na ndento kolije, kerokendo tusanga yanda mangi gro yobuli myobiga wichombe cha mabere. Your greatest success story yobuli myobiga wichombe cha mabere. Ndichichiga eri gusige tumurimi anemono musaye udaitu guchaka burimi wiga wichombe cha mabere. Bono mna na tavia na jaga 2018 chombechi for you to be successful to sustain to make a profit na ya soko nyoroge komuko. You cannot have 2 or 3 cows. So what chombe? The onga manyota anga you are in business. A year they and this cow that you are having, it should produce about 20 liters. That is when you will make a profit. Konye bagota about 15 liters. Well, 15 is okay. Lakini bono, because of waving to be a charokire, your cow should be the one producing 20 to 25 and above, 30, 40. Like I had a cow, I'm going to produce 35. Yeah, 35. Lakini through milk vivo, I lost the cow. I lost the cow, lakini ntigerete more. Chimori chimbenjiri muinari totara. Ntigerete more. So, that is the major thing. Let's say you have 5, 10 cows. Best is 10 cows. Once you have the 10 cows, that is when you are in business. Like in 2, 1, 3, iyo itakusaidia. Wow. Mwancho moligelia ino molimito Samuel Sato gutumanya na monegero yo buri biga kwicombe cha mabere. Twasangira mange kurende ebirondo chenga bigotebanga turatigira bwaseri rero kurende gentekemo ndaitumanya umuremi wakamera mabera yayiga mubwata smokoira wose yeah tubwata stokoira tokoni locally tokoni 70 shillings per kilo per liter. Asande tubwate creamery tubwate cooperative Nyamira very happy. It's doing very well because wanalipa vizuri ndio wagwaka na 50 no tokoira lakini bona wana njaa yana onkoira uyugis there's somebody who process naranko ayande nkoira very happen ayande now locally and naira uyugis I contracted somebody ne big okongira ramambi bona ali amoro batogo kama ntobwate edible freezer tubate dibu freezer alia toko nyaweka ime yara toko kama mambia toko kama saa 6 toko kama na morogo so ayonse toko ayande tua bona ayande in the day tua oniri ayago tua brokana nalia mambia anda na Nyamira ayanda agenda oyugis tubate collection center aigeto actually ese binyore bietono is now the highest producer ya mabere. Because of that zero grazing na batebia labo andu lianga bachagete baruete ga tono we got that advantage. Mwancho murigelia lemana sana ino mulimito Samuel Sato onyakopaga gutwerera teneni ibwiga wechombe cha mabere na ndwike kirokende tokoni riburiro obya na ndiko tusanga nehere kirokende igoro ya okoro si biogas wetera obutugi bwiga bwa wechombe chiga ilio tunyako batugusanga nemana kiekorosi wanande obya bwa imburubuga nandi wika chinga kicho tokoni ilio burigelia urubya asimirwe toko bwate men Soko TV botambe
oboroso bwo mogusi tumerane kero kende na tusanga endamaki